ibintu birakomeye ahangaha mu gihe habura iminsi itageze kuri 7 nta cyumweru kirimo. Aka kanya tuvugana Barcelona ijyamye ku mwanya wa kabiri n'amanota 22. Uyoboye shampiyona yo muri Espagne ni Real Madrid kandi karashizemo n'amanota 2. Aka kanya tuvugana Real Madrid ifite amanota 28, Barcelona 22, kandi zihekanye gutya nta cyumweru gishira El Clasico ya Real na Barca n'umuriro kuri iki cyumweru saa 11:15 bizabiri gutana mu mitwe. Gusa ikintu gitangaje kuri Barcelona ifite ikibazo cy'imvune. Yego Rafinha ari kuva mu mvune El Clasico azayikina, sinzi nimba zabanzamo, ashobora kuzakina asimbuye bitewe n'imvune afite. Ikindi wamenya, iyi Real mbona idatsinze Barcelona ifite ibibazo, sinzi ko yazigera itsinda Barca, kuko aka kanya tuvugana mu mvune mu bakinnyi babanzaga mu ba Barca bakaba bari mu mvune. Rafinha ntabwo ari muri forume, avuye mu mvune. Uwundi wa kabiri bamwita Dani Olmo nawe ari mu mvune. Hakaza uwitwa Lewandowski nawe ari mu mvune. Hari Garcia, hari Gavi, hari Ter Stegen, abo bose bari mu mvune. Yewe na Lamine Yamal mwabonye ko kuri match ya Girona yavuyemo asimbuwe, yarasimbuwe ariko ubona ko match byamunaniye, sinzi ko kuri El Clasico ari kinazayifasha. Mu gihe kwa Barcelona bakiri kurira imvune, bagize n'ikindi kibazo. Umutoza wa Hans Flick afite red card, ikarita itukura, bivuze ngo ino El Clasico ntago azagaragara. Hans Flick umutoza wa Barcelona ntabwo azayigaragaraho. Rero ni icyuho kuri Real Madrid yagafatiranyije Barcelona ikayitsinda ibitego bitari bike, igashiramo ikinyuranyo cy'amanota 5. Ikindi nanone kiri advantage kuri Real Madrid, Jude Bellingham yaragarutse, ubameze neza. 6 Kamavinga wabo arahari, ni muzima, ni muryerye. Mbappe we ari gutsinda ubutitsa, ikipe arayihetse pe, kuri nimero 10 ze ikipe arayihetse. Iyi El Clasico n'umuriro. Gusa mbabwira ko ibisubizo bizaba muri El Clasico ya Real Madrid na Barca. Mu gihe Real Madrid yatsinda yatishiramo amanota 5, mu gihe Barca yo yatsinda yashiramo inota 1. Ndibaza ngo iyi El Clasico ni Real ni Barca? Mutubwiye muri comment. Kanda subscribe tubane buri munsi.